Кӕд Цӕгат Иры аивадуарзджытӕм нырма сфӕлдыстадон бӕрӕгбон разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уӕд ӕй Хуссар Ирыстоны та ныридӕгӕн сарӕзтой. Цхинвалы уыдис Галаты Барисы номыл кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд-ы» концерт. Залы къух бакӕнын нал уыдис, ирон кафты курдиатыл иузӕрдион чи у, уыдонӕй. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы концертӕй ансамбль йӕ стайӕм сезон кӕй сӕхгӕдта. Цы ма дзы уыдис цымыдисагӕй, уый радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Бӕстӕтыл чи фӕхаттис, уыцы ансамблы артисттӕ барухс кодтой Цхинвалы цӕрджыты зӕрдӕтӕ, уӕнгты аивайстӕй, курдиаты цӕхӕрӕй ӕмӕ зӕрдӕйы ахастӕй адӕммӕ. Се сфӕлдыстадон изӕрмӕ сын иууылдӕр саккаг кодтой зӕрдиагӕй. Ацы аз нӕ фыццаг концерт у. Ӕхгӕнӕм дзы нӕ сезон. Уыдис, рагӕй кӕй снысан кодтам, ахӕм изӕр. Ног кӕфтытӕ йӕм нӕ бахастам. Цыдӕриддӕр равдыстам, уыдон иууылдӕр уыдысты нӕ репертуары. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ма сыл ноджы тынгдӕр бакуыстам. Уӕлдай ӕхсызгон нын уый у, ӕмӕ нын нӕ билеттӕ уайтагъд аскъӕфтой. Сырды бӕстастӕу концерттӕ ничи фӕдӕтты, тарстыстӕм, афтид залы нӕ куы бахъӕуа кафын, фӕлӕ дзы иу билет дӕр нал аззад. Концерт артисттӕн уыд, зӕгъӕн ис ӕмӕ дзуапдӕттӕн. Цы куыстой афӕдзы дӕргъы, уый адӕмы цурмӕ рахастой. Чи сӕм ӕрбацыд, уыдон дӕр сӕ разыйӕ баззадысты. Фӕткмӕ гӕсгӕ сӕ программӕ байгом кодтой Симдӕй, ирон адӕймаджы хуыздӕр миниуджытӕ ӕмӕ сын сӕ миддуне чи вдисы, уыцы алӕмӕты кафтӕй. Сӕ аивадон къӕбицӕй рахастой ӕндӕр кӕфтытӕ дӕр. Ансамблы зарӕггӕнджыты къорд дӕр адӕмы зӕрдӕтӕ барухс кодта тыхджын хъӕлӕстӕй. Акодтой Дзауы уӕрдӕттӕ ӕмӕ Ирыстон, Ой, Цола, зӕгъгӕ, зарджытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕрбацӕуджытӕ фехъуыстой уырыссаг ӕвзагыл уацмыстӕ дӕр. Хъаматимӕ кафт та уӕдӕ кӕддӕриддӕр фӕцӕуы адӕмы зӕрдӕмӕ. Ирон кафт ӕмӕ зард ирон культурӕйы зынгӕ бынат ахсынц. Галаты Барисы номыл ансамблы артистты уӕздандзинад федтой дунейы алы кӕрӕтты. Сӕ цард аивадӕн кӕй нывонд кӕнынц, уый у культурӕйы райрӕзтыл дзурӕг. Уымӕн сӕм не фсӕдынц кӕсынӕй, чи сӕм ӕрбацӕуы, уыдон. Артисттӕ равдыстой, ӕфсымӕрдзинад кӕимӕ загътой, уыцы адӕмыхатты аивад дӕр. Акодтой абхазаг кафт. Фӕсивӕды дӕсныйад чи сӕм ӕрбацыд, уыдоны зӕрдӕты байтыдта рӕсугъд ӕнкъарӕнты зынг. Самый лучший. Ансамбль «Симд-ы» артисты афтӕ бирӕ уарзын ӕмӕ йын зӕгъӕн дӕр нӕй. Мӕ цӕст сын уарзы ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ. Ӕнӕниз уӕнт, ног кӕфтытӕ сӕвӕрын сӕ къухы бафтӕд. Уый махӕн кӕддӕриддӕр стыр ӕхсызгондзинад хӕссы. Сӕ уындмӕ сын алы хатт дӕр бӕллӕм. Уӕлдай тынгдӕр ма мӕ фӕнды зӕгъын нӕ зарӕггӕнджыты къорды тыххӕй. Сапиаты Зӕлинӕимӕ уӕллӕй тӕмӕнтӕ скалдтой. Бирӕ ма сын кӕй бантысдзӕн, уый мӕ уырны. Ныр дӕр сӕм хуыздӕр цӕстӕй кӕсын кӕй райдыдтой, уый уынын. Цины нкъарӕнты бын фӕдӕн, кӕфтытӕ тӕмӕнкалгӕ, зарӕггӕнджыты хъӕлӕстӕ алӕмӕттаг. Сӕ курдиат нын раст царды тыгъдӕтты. Стыр бузныг, ацы бӕрӕгбон чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Цыма уа хуыздӕр артистӕн зӕрдиаг къухӕмдзӕгъд фехъусынӕй. Уымӕй сын концертмӕ ӕрбацӕуджытӕ ракодтой рӕдау арфӕтӕ. Разӕнгард сӕ чи кӕндзӕн, уымӕн сын ахъаз уыдзысты. Хъулаты Юрий ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.